Кировы районы дыккӕгӕм скъолайы дарддӕр кусы фӕллойадон бригад. Скъоладзаутӕ цӕмӕй раздӕрау се ргом хъӕууон хӕдзарады куыстмӕ здахой, уый фарс рахӕцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Зӕххы куыст кӕнын, уыимӕ ма сӕхи фаг ӕхца дӕр бакусын, ахӕм фадат ныртӕккӕ ис алкӕмӕн дӕр. Иу мӕйы бӕрц скъоладзаутӕ ӕвзардзысты сӕ тыхтӕ аграрон куысты. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ацы быдыр Елхоты скъоладзаутӕ фӕллой кӕнынц ӕртӕ боны. Дыккӕгӕм скъолайы ӕстӕм, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ ам нырма рувынц, цы бӕлӕстӕ дзы зайдзӕн тагъд, уыдоны талатӕ. Сӕрдыгон улӕфӕн бонты бадыны бӕсты кусынц дыргъдоны. Фӕзынд сӕм фадат сӕ чысӕй ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕнын. Хи хъаруйӕ бакусдзӕн ӕмӕ ног ахуырадон азмӕ мӕхӕдӕг мӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн, афтӕ хъуыды кӕны Хъороты Ларисӕ. Йемӕ разы сты йе мкусджытӕ дӕр. Зӕххимӕ кусын сӕм ӕппындӕр зын нӕ кӕсы. Райхъал вӕййын авд сахатыл ӕмӕ мыл скӕн скъолайы раз сӕмбӕлӕм ӕмӕ ардӕм рацӕуӕм кусынмӕ. Иумӕ хъӕлдзӕгӕй кусӕм ме мгӕрттимӕ, ввахсӕй-ввахсдӕр кӕнӕм, кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтам ӕмӕ нын иумӕ хорз у. Дӕ бон у зӕгъын, мӕ зӕххимӕ куыст зын у? Зын нӕу, ӕмбарӕм ӕй, кӕй хъӕуы зӕхх уарзын, кӕй куыд сӕм хъӕуы зилын. Адон сдынджыр уыдзысты ацы бӕлӕстӕ ӕмӕ махӕн хорз кӕй пайда кӕй уыдзысты, уый зонӕм. Пилотон проектмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ архайынц хъӕууон хӕдзарады кооператив Дегустӕйы дыргъдӕтты. Ам лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ иумӕ дӕргъы рувдзысты, фӕстӕдӕр та ӕмбырд кӕндзысты фӕткъуытӕ. Цыппар сахаты куыстӕн сын алы бон фиддзысты 400 сомы. Уымӕй уӕлдай ма районы куыстдӕттыны службӕ алы скъоладзауӕн бафиддзӕн 2235 сомы. Афтӕмӕй иу мӕймӕ сӕ мызды бӕрц уыдзӕн фараст минӕй 10 000 сомы онг. Хъӕуккаг сывӕллӕттӕн ахӕм куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ хӕдзары дӕр ыл хӕст сты. Рувӕнтӕ райсӕм ӕмӕ рацӕуӕм ардӕм ӕмӕ райдайӕм кусын. Чи, чи кӕцы рядыл кусы, уыцы рядыл. Стӕй гыццыл акусӕм, баулӕфӕм, дон нын ӕрбаласынц, баназӕм дон ӕмӕ та дарддӕр нӕ куыстыл балӕууӕм. Кусыныл цыппар сахатыл хца дӕр ын бафиддзысты ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ ныййарджытӕн дӕр гыццыл ӕнцондӕр уыдзӕн, цӕмӕй скъоламӕ ну, нӕхи тетрӕдтӕ балхӕнӕм, ручкӕтӕ, ну, канцтовартӕ. Ӕмӕ уый хорз у. Зӕгъ ма, ды дӕхӕдӕг хӕдзары кусыс? Ӕз кусын хӕдзары, ӕххуыс кӕнын мӕ ныййарджытӕн дӕр. Ома дын ам зын нӕу, нӕ? Нӕу мын зын, нӕ. Сывӕллӕттӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй бакусдзысты, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничи кодта. Акусынц, уӕдӕ уазал дон бануазыны рӕстӕг дӕр сӕм фӕзыны. Бригады разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕ се хсӕн ахастдзинад дӕр фидардӕр кӕны, сӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарын райдайынц. Кӕд афтӕ дарддӕр ацӕуа, уӕд афтӕ ӕнхъӕл стӕм мах ӕмӕ бауарздзысты зӕхх, зӕххы куыст бауарздзысты, уымӕн ӕмӕ зӕхх у нӕ нӕ дарӕг кӕд фӕстӕмӕ раздӕха раздӕры цард, раздӕры куыст, уӕд нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм нӕ сывӕллӕттыл. Ис нын суинаг рауайдзысты суинаг агрономтӕ, фосдарджытӕ, зӕхкусджытӕ. Мах нӕхӕдӕг арӕх цыдыстӕм быдырмӕ. Тынг хорз ӕй хъуыды кӕнӕм. Цӕхӕрайы куыст дӕр, фӕткъуы кодтам, кӕрдо ӕмбырд кодтам ӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕты уыцы рӕстӕг баззади. Тынг цинагау нӕм касти, цин кодтам, фыдӕбон кодтам. Мах нӕхӕдӕг стӕм зӕхкусджыты сывӕллӕттӕ. Ам схъомыл стӕм, уӕдӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр хъуамӕ горӕты сывӕллӕттимӕ цы гыццыл хицӕн кӕной, тыххӕй мӕ зӕхх нӕ дарӕг у. Проекты сӕйраг нысан скъоладзаутӕн аграрон куыст бауарзын кӕнын. Уыдонӕн ӕрмӕст зонадон куыст фаг нӕу. Афтӕ хъуыды кӕнынц мадзаларазджытӕ. Зӕгъынц, зӕххимӕ архайын, халсартӕ садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын хъуамӕ зона алчидӕр. Быдыры кусынц ӕртӕ бон, фӕлӕ сӕ куысты хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ раппӕлинаг. Уыцы рӕстӕгмӕ баруфтой 60 рӕнхъы. Сӕ куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ахӕм сывӕллӕттӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг, зӕгъгӕ, кӕй сты, уыимӕ дӕр сразы кӕнӕн ис. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.